Di sini masih seputar banjir nang di mana sudah dari Januari tadi melanda Kalimantan Selatan lah. Habis itu ini berdampak jua nih kalawan pertanian. Nah, habis itu jua merandam beratus hektar pehumaan wan hortikultura. Nah, jadi ini memunculakan kewaspadaan ancaman ketahanan pangan di Kalimantan Selatan. Nah, kayapa pang lah ngarannya banjir, behuma gagal, betetanaman calap. Nah, kaytu. Jadi kayapa habarnya lah? Kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Curah hujan nang tinggi wan terjadinya pasang banyu rop penambaian tahun 2026 ngini maakibatakan ratusan hektar pahumaan tarandam. Hal ngini jadi ancaman nang harus diwaspadai terhadap pasokan pangan di Provinsi Kalimantan Selatan. Kepala Balai Perlindungan Tanaman Pangan wan Hortikultura, BPTH, Provinsi Kalimantan Selatan, Lestari Fatria Wahyuni, mengatakan, berdasarkan data yang sudah dikumpulakan di berbagai kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan, mengalami dampak banjir pehumaan di Kabupaten Tanah Laut, Kabupaten Banjar, Hulu Sungai Utara, Barito Kuala, wan Kabupaten Tapin, serta Kota Banjarbaru. Wilayah nang takana paling luas di Kabupaten Tanah Laut, dengan total pehumaan nang terandam mencapai 361,5 hektar. Selain merandam pehumaan, banjir jua marusak wadah banih manaradak. Sementara data petugas pengendali organisme pengganggu tumbuhan mencatat banih nang terdampak banjir mencapai 1.950 kilo. Wan di Kabupaten Banjar, banih nang siap tugal mencapai tangah 2.000 kilogram. Lestari Fatria Wahyuni menambahakan, banjir nang terjadi kada hanya berdampak ke banih tetapi jua ke tanaman hortikultura, wan lebih 485 hektar lahan hortikultura tarandam, di antaranya lumbuk wan komoditas tanaman limau nang paling luas terdampak. Dengan kondisi nang terjadi di panambaian tahun ngini, Lestari Fatria Wahyuni mengungkapakan, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan kada badiam diri haja. Pemerintah daerah mempercepat pemulihan sektor pertanian supaya kawa mengurangi dampak banjir terhadap produksi pangan serta menjaga ketahanan pangan masyarakat di tangah cuaca ekstrim. Serta menyebar bantuan bibit wan pendampingan teknis di lapangan supaya petani kawa lakas batanam wan produksi pangan tetap terjaga.